Першымі ўдзельнікамі вучэбна-трэніровачных збораў сталі падлеткі Брэсцкага раёна. Унутраны парадак, воінская дысцыпліна і вайсковая адукацыя – галоўныя палажэнні іх выхавання. На працягу 5 дзён 20 юнакоў ва ўзросце ад 13 да 17 гадоў чакае насычаная праграма. Это целый комплекс мероприятий, основной целью которой является, конечно же, воспитание нашего подрастающего поколения. И еще раз подчеркнуть, конечно же, нашу общую историю, вклад белорусского народа в годы Великой Отечественной войны, защитников Брестской крепости. Падчас збораў будуць задзейнічаны ваеннаслужачыя часцей Брэсцкага гарнізона, якія прадэманструюць навыкі ў вайсковай справе і тым самым унесуць свой уклад у патрыятычнае выхаванне падлеткаў. Все воинские части Брестского гарнизона готовы предоставить свою и учебно-материальную базу и при необходимости провести какие-либо занятия с молодежью. Поэтому в любое время по согласованию с командирами частей такие занятия будут организовываться и проводиться. Распарадак дня максімальна набліжаны да вайсковага. У 7 гадзін пад'ём, зарадка, заняткі, асабісты час, вячэрняя праверка і адбой. Галоўнай мэтай ваенна-патрыятычных збораў з'яўляецца патрыятычнае выхаванне моладзі на прыкладзе гераічнага мінулага. Для меня патриотическое воспитание – это в первую очередь семья, защита близких и ценности, которые были раньше. То есть война та же самая. Я думаю, что патриотическое воспитание не совсем на должном уровне, как было раньше у всей молодежи Брещины и всей Белоруссии, потому что сейчас дети в основном пользуются гаджетами и вживую меньше общаются, чем раньше. У перыяд збораў у юнакоў нават будуць забіраць тэлефоны і выдаваць толькі ў асабісты час, раніцай і вечарам. У астатні ж час іх чакаюць як тэарэтычныя, так і практычныя заняткі. Разборка, зборка аўтамата, лазертаг, творчыя мерапрыемствы і шмат іншага. Работа будет направлена по нескольким направлениям. Это азы медицинской подготовки, азы тактической и огневой подготовки, то есть военно-прикладные дисциплины в основном. Помимо этого будут спортивные нагрузки постоянно, ребята будут работать постоянно на свежем воздухе. Ну, то есть поменьше находиться в телефонах, как сейчас, и в зданиях, а побольше на свежем воздухе и активный образ жизни вести. Гэта толькі першыя ваенна-трэніровачныя зборы па праграме ваенна-патрыятычнай падрыхтоўкі. На працягу года імі плануюць ахапіць усе раёны вобласці. Арганізатары абяцаюць, зборы пройдуць максімальна карысна і запамінальна. Анастасія Кузіш, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».